Вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫурт-йӗр тӑвассипе республикӑра виҫҫӗмӗш вырӑнта Красноармейски районӗнче иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ. Асӑрханӑр грипп Чӑваш Енри 12 шкулта 20 класа карантина хупнӑ. Хӑнасене те, хуҫисене те илӗртет. Сӗнтӗрвӑрри хулинче юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн таврапӗлӳ музейӗ уҫӑлнӑ. Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Красноармейскисем ҫурт-йӗр тӑвассипе лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Кӑтарту 105% ҫитнӗ. Предприятисем тавар ҫаврӑнӑшне ӳстернӗ. Ҫапла вара республикӑри районсем хушшинче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Трак енне ҫитсе килчӗ. Кунти лару-тӑрупа тата халӑх пурнӑҫӗпе паллашрӗ. Лайӑх ҫул-йӗр экономикӑри чылай тытӑма аталанма май парать. Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фондӗнчен Красноармейски районне 2019 ҫулта 166 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Район инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртессипе те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Калӑпӑр, кӑҫал 19 проект ӗҫе кӗртме палӑртнӑ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 162 миллион тенкӗпе танлашать. Районта халӑх пуҫарӑвӗн программине те лайӑх тимлеҫҫӗ. Инициативӑн бюджетированин икӗ енӗ пур вӗт. Пӗрремӗшӗ вӑл ырӑ ӗҫ тӑвать. Иккӗмӗшӗ пире вӑл тата воспитать тӑвать. Хамӑр тунӑ, хамӑр алӑпа тунӑ ӗҫсем вӗсем пире темиҫе хут хаклӑ. Пӗтӗмлетӳсем тунӑ май республика Пуҫлӑхӗ Красноармейски район кӑтартӑвӗсем япӑх маррине каларӗ. Малашне вара тата та пуҫаруллӑрах ӗҫлесе пыма ӑнӑҫу сунчӗ. Ял хуҫалӑх пурнӑҫ енлетпӗр пулсассӑн сысна шучӗ чакса кайнӑ. Шултра мӑйракаллӑ выльӑх ҫитӗнтерни ҫине илес пулсассӑн сӗт сӑвӑсем пысӑкланса пыраҫҫӗ, вӑл пире савӑнтарать. Унсӑр пуҫне жилищно-коммунальное хозяйство тетпӗр ӗнтӗ. Паянхи куна пысӑк парӑмсем. Хӑш-пӗр ҫынсем ҫавнашкалах тӗрлӗ тӗслӗ жилищно-коммунальный хозяйствӑра ӗҫлекенсем, хозяйствующий субъектсем тетпӗр, тӳлесшӗн мар, газ илнӗшӗн, электроэнерги ҫунтарнӑшӑн тата ҫавнашкалах тӗрлӗ тӗслӗ услугӑсем панӑшӑн. Вӗсем хушшинче паянхи куна килӗшӳсем пур, ҫав килӗшӳсене пурнӑҫласси пирки паян эпир хыттӑн калаҫрӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Грипп ерекен вируслӑ чир республикӑра сарӑлса пырать. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗ тӗлне 12 шкулта 20 класа карантина хупнӑ. Ҫавна май 500 ытларах ача килте ларать. Хӗлле ӳслӗкпе сунас нумайӑшне ярса илет. Шӑнса пӑсӑлнипе ҫыхӑннӑ вируслӑ инфекци чирӗсем ытларах кӑрлач тата нарӑс уйӑхӗсенче сарӑлаҫҫӗ. Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑрлачӑн 25-31-мӗшӗсенче республикӑра 7000 ытла ҫын гриппа тата ОРВИпе чирленине шута илнӗ. Вируслӑ инфекципе хавшанисенчен 186-шне сыватмӑша хунӑ. Малтанхи эрнепе танлаштарсан палатӑсенче выртакансен йышӗ 17% ӳснӗ. Шел, ҫак амакпа ытларах ҫул ҫитменнисем чирлеҫҫӗ. Нарӑсӑн пӗрремӗшӗ тӗлне Шупашкарти пилӗк шкулта 12 класа карантина хупнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарти виҫӗ шкулти тӑватӑ класра вӗренекенсем те хальлӗхе килте. Ҫӗмӗрле хулинче тӑватӑ класра ерекен чир ан сарӑлтӑр тесе вӗренмеҫҫӗ. Чирленисен шутне илсен Ҫӗнӗ Шупашкар, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Улатӑр хулисенче тата Патӑрьел районӗнче лару-тӑру ҫивӗч. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Шупашкар пӑкӑсенчен хӑтӑлать. Ҫакна тума ҫул паллисене ҫӗнӗлле вырнаҫтарни тата светофорсен ӗҫ йӗркине улӑштарни пулӑшнӑ. Автомашинӑсем нумайланнӑ май пӑкӑсен шучӗ те, унта ирттерекен вӑхӑт та чылайӑшне тарӑхтарать. Ҫакна шута илсе 2014-мӗш ҫултанпа Шупашкарти ҫул-йӗр тытӑмне автоматизацилеме пуҫланӑ. Унтанпа светофорсен ҫуррине ҫӗнетнӗ. Ҫак пӳлӗмре ларакан специалистсем вырӑнтах кирлӗ самантсенче светофорсен ӗҫ йӗркине улӑштарма пултараҫҫӗ. Ҫул паллисене ҫӗнӗлле вырнаҫтарни те транспорт юхӑмне 50% яхӑн ӳстерме май панӑ. Хальхи вӑхӑтра Шупашкарта тӑватӑ тӳлевлӗ парковка ӗҫлет. Ҫӗршыври пысӑк хуласенче ку мелпе тахҫантанпах усӑ кураҫҫӗ. Шупашкарта вара 2017-мӗш ҫултанпа. Ҫӗнӗлӗх чылай ыйту ҫуратать. Вӗсене татса парас тӗллевпе хула ертӳлӗхӗ сасӑлав йӗркеленӗ. Ку. Хурҫӑ утсене хӑвармалли тӳлевлӗ вырӑнсем чукун ҫул вокзалӗ, Росреестрӑн республикӑри управленийӗ ҫумӗнче, ҫавӑн пекех Ленин проспектӗнчи 2-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче тата Республика тӳремӗнче вырнаҫнӑ. Вӗсенче ятарлӑ терминалсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхе автомашинӑсене хӑвармалли лаптӑксенче йӗрке тӑвас тӗллевпе хута янӑ. Шупашкар хулин ҫӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен пурлӑх комитечӗн ертӳҫин ҫумӗ Олег Александров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх вӑя кӗнӗренпе чылай улшӑну пулнӑ. Уҫӑ хула порталта сасӑлав йӗркеленӗ хыҫҫӑн хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама май килнӗ. Ҫак опрос хыҫҫӑн эпир пӗрремӗш ик сехет хакне чакартӑмӑр 30 тенкӗрен 10 тенкӗ тарин тата абонементсем кӗртрӗмӗр. Абонемент 110 тенкӗ тӑрать пӗр куна. Уҫӑ хула порталта халь сасӑлӑх пырать. Эпир ҫак ҫӗнӗлӗхсене мӗнле хуларе пурӑнакан ҫынсене мӗнле килӗшеҫҫӗ, килӗшмеҫҫӗ ҫак ҫӗнӗлӗхсене ыйтас тесе ҫав сасӑла ирттеретпӗр. Тата темле ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле мар, кӗртмелли пирки хулара пурӑнакан халӑхран ыйтасшӑн. Шупашкарта машинӑсен шучӗ ӳснӗ май парковка ыйтӑвӗ кунран-кун ҫивӗчленсех пырать. Ҫавна май хула ертӳлӗхӗ тепӗр хут сасӑлав йӗркелеме шутланӑ. Руль умӗнче ларакансем унта халех хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӑл уйӑх вӗҫлениччен иртет. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Сӗнтӗрвӑрри таврапӗлӳ музейӗн ӗҫченӗсем пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ. Виҫӗ уйӑхра реставраци хыҫҫӑн 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тунӑ ҫурта уҫнӑ. Кратоков купсан пулнӑ ҫуртсене тавӑрса пама мехел ҫитернӗ. Хастарсем патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр. Атӑл хӗрринче Сӗнтӗрвӑрри хулинче таврапӗлӳ музейӗ килен-каяна хӑй патне йыхравлать. 19-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнче тунӑ ҫуртра хӑй вӑхӑтӗнче паллӑ купца Петр Коротков ҫемйипе пурӑннӑ. Революци хыҫҫӑн ӑна строительство техникумне панӑ. 1963 ҫулта ҫак ҫуртра районти таврапӗлӳ музейне уҫма йышӑннӑ. Курмалли-пӗлмелли кунта чылай. Анчах та вӑхӑт чуппи никама та хӗрхенмест. Ҫапла тӑван ене тӗпчекен музей ҫурчӗ те пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн кивелсе ишӗлме тытӑннӑ. Аялта пирӗн путвалсем пулнӑ. Унта купца хӑй вӑхӑтӗнче пичкесемпе хӑярсем тӑварланӑ ӗнтӗ вӑл, пулӑсем тӑварланӑ. Ӗмӗр иртсе пынӑҫемӗн тата кунта пирӗн Атӑлӑн шыв юххи те питӗ вӑйлӑ. Ҫавӑнпа та путвалта пӗтӗмпех юхӑнса кайнӑ пулнӑ. Ҫӗр урай пулнӑ, стенасем пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн йӑтӑнса пыма пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ҫакӑнта пирӗн юсав ӗҫӗсем ирттерме чӑнахах та питӗ вӑхӑт ҫитнӗ пулнӑ. Юсав ӗҫӗсене ирттермен пулсассӑн пирӗн ҫак ҫурт ҫурӑлса пыма пултаратчӗ, путвалта вара веҫех пӗтӗмпех юхӑнса, арканса пӗтме пултаратчӗ. Аваллӑха упраса пуррине ҫӗнетме музей ӗҫченӗсем те, сӗнтӗрвӑррисем те тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Экспонатсене реставрациленисӗр пуҫне кунта урайне те ҫӗнӗрен сарнӑ, стенасене те купаланӑ. Унсӑр пуҫне путвала та тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Улшӑнусемпе вырӑнта пурӑнакансем те, хӑнасем те кӑмӑллӑ. Кӗрсессӗнех малтан ҫутӑ та илемлӗ стенасем илӗртеҫҫӗ куҫа. Унсӑр пуҫне малтанхи экспонатсем, кивӗ экспонатсене ҫӗнетнӗ, вӗсем ҫутатса илемлетсе тӑраҫҫӗ музея. Пурне те ҫак музея килсе курма сӗнетӗп. Кунта эсир ӗлӗкхи апат-ҫимӗҫ мӗн хатӗрленӗ пулнӑ, мӗнле пурӑннӑ чӑвашсем, купца ҫыннисем мӗнле пурӑннӑ, ҫакна курса курма пултаратӑр. Пӗтӗмпе таврапӗлӳ музейне юсаса ҫӗнетме тӗрлӗ хыснаран 12 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Планпа палӑртнӑ ӗҫсене 3 уйӑхра туса пӗтернӗ. Ӗлӗкхи йӑласене манӑҫа кӑларас мар, вӗсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас тӗллевпе Чӑваш наци конгресӗ чылай ӗҫ тӑвать. Хальхинче хастарсем Шупашкарти Чӑваш тӗрри музейӗнче улах ларчӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех конгресӑн пресс-служби хатӗрленӗ репортажра пӗлме пултаратӑр. Мӗн авалтан кӗрхи ӗҫсене пӗтерсен чӑваш хӗрсем улах ларнӑ. Ун валли пӗр-пӗр карчӑк е хӗр тантӑш патӗнче ҫурт шыраса тупнӑ. Хӗрсем улахра ал ӗҫ тунӑ, качча кайма тупра пуҫтарнӑ. Ларма хаваслӑ ирттӗр тесе юрланӑ, ташланӑ, юмах-халап янӑ, тупмалли юмахсен тупсӑмне шыранӑ. Кунта каччӑсем килсе хавхалантарнӑ, хӑйсем валли вӗсем хӗр шыранӑ. Манӑн пӗчӗк пӳлӗмре такӑшӗ тустарнӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, чӑн та эс тустарнӑ. Улах сӑмах вӑл ав, авла сӑмахран пулнӑ иккен. Унӑн тӗп пӗлтерӗшӗ вара каччӑсем хӗр суйлама тухни. ЧНК хастарӗсем Чӑваш тӗрри музейӗнче улах ларни йӑла-йӗркене аса илчӗҫ. Улаха Телей халӑх фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи, культура комитечӗн пайташӗ Наталья Витальевна Арсентьева йӗркелерӗ. Ушкӑн ҫак авалхи чӑваш йӑлине уҫӑмлатса кӑтартса пачӗ. Чӑваш наци конгресӗн уҫӑ вулавӗсем аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проектпа питӗ анлӑн ӗҫле пуҫларӗ. Кӑҫал та вара эпир ҫак ӗҫе малалла тӑсас терӗмӗр. Паян пирӗн пӗрремӗш мероприяти ҫак проектпа килӗшӳллӗн иртекенни. Ку проектпа, паллах, эпир тӑван республика районӗсене тата Раҫҫей Федерацийӗн йӑхташсем пурӑнакан регионсене ҫитсе курасшӑн. Проектӑн тӗп тӗллевӗ чӑваш наци йӑли-йӗркине упраса хӑварасси тата ӑна малалла аталантарасси, ҫавӑн пекех, паллах, ҫамрӑк ӑрӑва ҫак ӗҫе явӑҫтарасси. Чӑваш тӗрри музейӗнче иртнӗ уявра культура комитечӗн пайташӗсем, вӗрентекенсемпе вӗренекенсем, чӑвашӑн авалхи йӑли-йӗркипе кӑсӑкланакансем хутшӑнчӗҫ. Кунта Шупашкарти аслӑ вӗренӳ заведенийӗсенче ӑс пухакан ют ҫӗршыв ҫамрӑкӗсем те пулчӗҫ, телефонсем ҫине ӳкерсе те илчӗҫ. Улах ларни ӗнтӗ вӑл пурнӑҫран илнӗ япала. Ҫапла вӗт халь. Паянхи кун та ҫавӑн пек улах ларни тенине эпӗ илтсе. Паллах ӗнтӗ ку улах ларнине пӗр капла хамӑр йӗркелесе пытӑмӑр ӗнтӗ. Хӑйне хӑйӗн майпен-майпен пуҫтарӑнса вӑл пулчӗ. Пирӗн юррисем, вӗренисем пулнӑ вӗсем. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ эпир тупмалли юмахӗсене кӗртсе ятӑмӑр, халапӗсене кӗртсе ятӑмӑр. Вара унтан вылямаллисене те урӑххисене тӑвас терӗмӗр. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн ҫак йӑлана кӑтартнин тӗп тӗллевӗ чӑвашсен ырӑ йӑлисене аса илсе ҫамрӑксене вӗрентесси, сӑпайлӑх, чыс туйӑмӗсене упрама хӑнӑхтарасси. Хӗрсене питӗ вӑйлӑ воспитани панӑ ҫак йӑла-йӗрке тӗрӗссипе. Вӗсене тытма вӗреннӗ вӗсем пӗр-пӗрин хушшинче те, аслисен хушшинче те, каччӑсемпе калаҫма та вӗреннӗ, ал ӗҫне те хӑнӑхнӑ, юрри-ташшине те пӗр-пӗринчен вӗреннӗ. Мӗншӗн тесен унта тӗрлӗ таврари ялсенче пухӑннӑ-ҫке ҫав киле. Ҫак кашни чӑваш йӑлинчен хӑйне май воспитани элеменчӗ упранса пурӑнать пирӗн халӑхӑн. Пысӑк тав сире. Ҫакӑнта вырнаҫнӑ пӗтӗм тӗрлӗ япаласем вӗсем пирӗн хамӑрӑн несӗлсем пирки аса илӗҫ пире. Вӗсен пуянлӑхне, чӑваш халӑх пуянлӑхне, йӑли-йӗркисен пуянлӑхне малалла аталантарса, усраса, сыхласа хӑварас пирки пире ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Хамӑрӑн ырӑ йӑла-йӗркене манас мар тесе тӑрӑшаҫҫӗ ЧНК хастарӗсем. Чӑваш ытти халӑх умӗнче чӑвашлӑхпа илемлӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Улӑп паттӑр, анне хӳтӗлевҫӗ, кӑмака ҫинчи эмелӗ тата ыттисем те. Шупашкарти ача сачӗсенче хӗлле такама та курма пулать. Юртан илемлетсе тунӑ кӗлеткесен конкурсне хутшӑнса ҫапла илемлетеҫҫӗ те ачасен уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнсене. Алпӗрремӗш ача сачӗ мӗнле сӑнарсемпе илем тупӑшӑвне хутшӑннине манӑн ӗҫтешсем кайса курчӗҫ. Шупашкарти 51-мӗш ача садне кӗрсенех анне хӳтӗлевҫӗ куҫ тӗлне пулать. Ӑна кунта ҫӳрекен ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ канмалли кунсенче хатӗрленӗ. Ача амӑшӗ Анна Голландцева пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти кӳлемӗшре вырнаҫнӑ палӑка калӑпланӑ чухне ачасен ашшӗсене те пӗрре мар явӑҫтарма тивнӗ. Пӗчӗккисен уҫӑлса ҫӳремелли вырӑнне илемлетме йӗпе юр ҫуни пӗрре мар чӑрмантарнӑ. Акӑшсене темиҫе хут ҫыпӑҫтарма тивнӗ. Апла пулин те Анна Голландцева кулянмасть. Ачасене ӗҫе хӑнӑхтарни, илеме пӗрле туни чи пахи пулнине пӗлтерет. Ҫывӑхрах ачасене мечӗке тӗл лектерме вӗрентекен кӑвакалсем вырӑн тупнӑ. Танк, ӗмӗр сӳнми асӑну ҫулӑмӗ Ҫӗнтерӳ паркне сӑнарлаҫҫӗ. Историллӗ вырӑнсем татах та пур. Инҫех те мар тӗп чиркӳ курӑнать. Ҫаксене пурне те хӗллехи спорт тӗнчи конкурса хутшӑнса пурнӑҫланӑ. Кӗреҫе, шыв сапмалли, витре, сӑрӑ. Ҫак хатӗрсемпе кӑрлачӑн ҫурринчен пуҫласа нарӑсӑн пӗрремӗшӗччен темле тӗрлӗ сӑнар та хатӗрленӗ. Конкурс номинацийӗсем питӗ интереслӗ. Пирӗн хулана 550 ҫул, Улӑп ҫӗрӗ, Юмахлӑ тӗнче тата ыттисем те конкурсра питӗ хастарлӑ хутшӑнаҫҫӗ ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗсем, педагогсем, ачисем те хӑйсем те. Ҫавна пула ача-пӑча ашшӗсен, амӑшсен хастарлӑхне пула пирӗн ача садӗнче питӗ илемлӗ юмах тӗнчи пулса ларчӗ. Ачасем ҫавӑншӑн питӗ савӑнаҫҫӗ. Ҫак эрне вӗҫӗнче 51-мӗш ача сачӗн ӗҫченӗсемпе унти тӗпренчӗксем конкурсра миҫемӗш вырӑн йышӑннине пӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Мария Шоклева, Борис Андреев. Ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнтарасси тата спортпа туслаштарасси тӗп тӗллев. Республикӑра спорт аэробикипе фитнес федерацине йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Хӑйсен тӗслӗхӗпе ыттисене те физкультурӑпа ҫывӑхланма хавхалантараҫҫӗ. Кунсерен сехечӗ-сехечӗпе ӑсталӑха туптакансемпе эпир те тӗл пултӑмӑр. Физкультурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, пултаруллӑ спортсменка, маттур та тӑрӑшуллӑ чиперкке. Шӑпах ҫапла хаклама пулать республикӑри фитнес-аэробика ертӳҫине Оксана Вербинӑна. Паян Чӑваш Енре пӗр сумлӑ уяв та ун вӗренекенӗсемсӗр иртмест. Ӑҫта кӑна пулман пуль халиччен ӳркенме пӗлмен аэробика хастарӗсем. Шупашкартан пуҫласа Европа тата тӗнче кубокӗсем таранах хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Атӑлҫи округӗн тата ҫӗршыв шайӗнчи турнирсенчен парнесемпе таврӑнаҫҫӗ вӗсем. Эпир Каҫалтан килнӗ. Пирӗн ушкӑн Dream Team ятлӑ. Эпир 4 ҫул ҫӳрепӗр фитнес-аэробикӑна. Мана питӗ килӗшет. Хама эпӗ тоже 4 ҫул ҫӳретӗп фитнес-аэробикӑна. Мана питӗ килӗшет унта ҫӳреме. Пирӗн команда питӗ туслӑ. Эпир эрнере 5 кун тренироваться тӑватпӑр. 2 сехет. Эпир нумай ҫӗнӗ программӑсем вӗренетпӗр. Халӗ эпир Самарӑна хатӗрленетпӗр. Аэробика спорт тӗсне пӗтӗм тӗнчипех кӑмӑллаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра та ку спортпа кӑсӑкланакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Чӑваш Енри спорт шкулӗсенче 4 уйрӑм ӗҫлет. Унта 400 яхӑн ача вӗренет. Ҫавӑн пекех кашни районпа хулара спорт керменӗсенче секцисем уҫнӑ. Вӗсене пин-пин ытла ҫын ҫӳрет. Ҫамрӑк хӗрсемпе танах аслӑ ӳсӗмри кинемейсене те, арҫын ачасене те курма пулать вӗсенче. Халь ӗнтӗ пирӗн республикӑра 17 район, Шупашкар хулисӗр пуҫне 17 район хутшӑннӑ, 17 районра федерацин хӑйӗн уйрӑмӗсем пур. И эпир ӗнтӗ паян куртӑмӑр, ҫакӑнта районсем те пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. 25 ҫулсенчи черчен те илӗртӳллӗ пикесем сцена ҫине пӗрин хыҫҫӑн тепри тухса хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсен ӑсталӑхне вара темиҫе номинаципе хакларӗҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.